bonswar zot tou. I touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 15 Oktob. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Dan bilten tanto, tou travayer sekter piblik pou ganny zot 13yenm mwan saler plen apartir Zanvye 2026 e laz retret pou redwir sorti 65 an pour retourn 63 an. Sa i parmi bann desizyon Prezidan elekte in anonse dan en interview avek medya ozordi. Labank Santral i dir ki lekonomi pei i reste stab e in mentenir son to polisi moneter soup lo 1.75%. Lo Praslin, lasaler ansanm avek salte ki pa'n ganny separe i kapab de rezon par deryer en dife ki ti pran lo landfill Amitié yer swar. Osi dan bilten tanto, Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, in donn en mizazour lo semen dan rezyon Des Arpents ki'n refermen pour kontinyen zot travay pour kas en gro ros. Nou vwar bann detay aprezan. Tou bann travayer sekter piblik pou ganny zot 13yenm mwan saler plen sa Zanvye ki vini, Zanvye 2026. Prezidan elekte in konfirm sa dan en interview ki in fer ozordi avek medya. Dokter Patrick Herminie i dir ki son gouvernman pou travay pros avek sekter prive pour vwar ki mannyer sa osi kapab ganny aplike pour zot bann travayer. 13yenm mwan saler ti la. 13yenm mwan saler in ganny koupe. Nou, nou kont koupir 13yenm mwan saler akoz nou filozofi e nou fason get keksoz, se ki 13yenm mwan saler i en drwa travayer. E dan kantite pei i ganny fer dan diferan fason. Moris, i annan 13yenm mwan saler, parey nou ti annan avan. Langleter, ou annan 52 semenn, ki letan ou pou diviz par kat, i vin 13 mwan. 13yenm mwan saler, nou pou demann ek Finans pour nou kapab konmans entrodwir li la la as a right of workers. Eski zot pe osi ankouraz sekter prive pour donn sa 13yenm mwan saler? Nou konsyan ki annan bann pti konpannyen ki sa pou afekte zot. Anmenmtan nou pa le entrodwir en sistenm ki pou detri pti biznes. So nou ava vin avek en formil lo ki mannyer nou pou ed zot pour epanouir, petet i ava annan bann grace period, kot gouvernman i ava entervenir. Nou ava tonm dakor lo plizyer formil, lo ki mannyer pour ed tou dimoun epanouir, anmenmtan travayer i benefisye. E i annan sa sistenm appraisal ki fer tou le 6 mwan. Me letan ou donn sa boug son larzan Zanvye, ou pa fer appraisal. Ou pey li, non? Si i vin travay tar, i pa fer son travay byen, i ganny reprimande here and there, e aksyon i ganny pran according to PSO. Son 6yenm mwan saler an Zen parey. Son 12yenm mwan saler osi an Desanm i parey. So son 13yenm mwan saler osi parey. Ou konpran? I napa appraisal la. Si annan appraisal pou ganny fer, se ki eski pou ganny bonus, eski pou ganny promosyon, ouswa eski pou ganny en logmantasyon lo son saler, ouswa eski lorganizasyon pou kit li akoz nou pa satisfe ek ou performans, sorry, bye bye, so long. Ou war diferans ant le de. Enn i en drwa, lot i en rekonpans. I osi lentansyon nouvo gouvernman pour reentrodwir allowance tan servis, sa i sa 500 roupi ki travayer i gannyen tou le 5 an, e osi reentrodwir allowance graduate, sa i bann desizyon ki Prezidan elekte in dir i ti pou fer pandan son premye 100 zour dan lofis si i ti ganny elekte. E Prezidan elekte in osi donn plis leksplikasyon lo diferan polisi ek mezir ki i dir pe enplimante dan sa premye 100 zour apre ki i sermante konman sizyenm Prezidan Sesel. Se fer desann laz pansyon i enn bann promes ki ti fer avek elektora e dan interview bomaten avek diferan medya, in eksplike kote ki son gouvernman pou ganny larzan pour ki dimoun i kapab pran zot retret pli boner a laz 63 an olye 65 an. Nou, nou krwar ki pansyon i annan lespas pour fer desann sa zafer. Pansyon i malerezman enn bann landrwa kot i annan en kantite problenm avek son zesyon. OK? I annan en kantite bann envestisman ki pa byen ditou. I annan bann keksoz ki pe arive ozordi. Par egzanp, sa 22% dan Nouvobanq. Nou konnen ki trik ki'n fini arive. Nou pou ranverse sa. E evantyelman, 22% pou vin pour Fon Pansyon. OK? Me pli revolisyoner, se ki nou, nou pou entrodwir pansyon pour tou GOP holders. Right? E ek zot kontribisyon, an prensip, zot dwatet kapab double nou fon pansyon. Aprezan, pansyon i baze lo de prensip. Continuous service e apre en serten kantite letan. Si sa dimoun i fini apre 2 an, i deside retourn se li. Parey Malezi i fer, i a ganny li en pro rata, i ava al avek, baze lo kalkilasyon ki pa pou detrimental to the government. Ou konpran mwan? Me nou krwar ki avek sa, nou pou kapab fer desann pri laz pansyon. Apre, i annan kantite bann loopholes dan koleksyon taks. Enn bann premye problenm se VAT compliance. Right? VAT compliance, bann pti biznes, bann pti laboutik, sirtou laboutik Endyen, etcetera. Tro bokou larzan pe ganny leak an deor pei. E nou, nou estime apepre 480 milyon roupi. I menm zafer avek transfer pricing. OK? Transfer pricing, se ki deor zot pran en pri pour en lotel isi, me apre isi, zot sarz en lot pri. Sa dimoun deor i pey 500 dolar, dizon. Isi Sesel, i ganny anrezistre konman 200 dolar, e nou ganny taks zis lo 200 dolar. La osi nou krwar nou kapab fasilman anmas 300 milyon roupi. So, i pa zis en kestyon kot ou ganny larzan. Pei, krwasans i bezwen ogmante, me anmenmtan nou annan bann plan konkret lo ki fason nou pou raise sa bann fund pour nou kapab efektivman fer sa ki nou fer. Ki vedir napa nesesite pour ogmant kontribisyon ki travayer e osi zot anplwayer i fer dan sa fon pansyon. Nou pa pe anvizaz en logmantasyon, sa i pou defeat son purpose. Nou pe anvizaz nouvo reveni ki pou antre e plis disiplin dan zesyon larzan pansyon e osi servi, par egzanp, mon'n servi konman legzanp, sa 22% dan Nouvobanq ki ariv apepre pre 100 milyon roupi par lannen e dan dividends. E tou sa la ti pe al dan pos endividi. Sekirite Sosyal osi tou, sa sonm ki'n ganny mansyonnen, in nonm en sonm 10 000 roupi la. Petet en pti pe lo sa size, eski ou ti dir ou pa ti dir, akoz la nou vwar en pe konfizyon ki ti dir pou donnen, ti dir pa pou donnen, en klarifikasyon lo la. Antan ki parti progresis, nou krwar dan en sistenm ki apel triple lock. So triple lock, basically, pou dir, nou pou pran trwa keksoz. Pri lavi, ki lenflasyon, logmantasyon dan saler, e apre 2.5% o saler. E toulezan, enn ant sa trwa, sa ki pli o, pou ganny enplimante lo saler Social Security. So, toulezan i bezwen annan increment. E nou hope ki by the time nou senkyenm lannen in arive, ki in kapab reach apepre 10,000 rupees. Touzour dan sa interview bomaten avek medya, Prezidan elekte Dokter Herminie in osi dir ki pe koup serten sa bann allowance ki bann minis sirtou ti gannyen, par egzanp, allowance lenz, tretman medikal aletranze e osi pour swen danter. Bann allowance ki pa'n fer provizyon anba lalwa, me ki zot ti pe gannyen kantmenm. Anba PSO, i annan en allowance clothing pour nenport ki travayer. E nou krwar ki sa i bezwen aplik pour en minis osi. Me pa kapab over and above, i pe ganny en lot allowance. I menm parey ek sekirite. Ou pa kapab annan Nepali se ou, apre ou 25 000 roupi pour sekirite. Ou pe swiv mwan? Housing, menm zafer, ou annan en gro lakaz, ou lwe lakaz, apre ou pran allowance lakaz. E i ale, i ale koumsa. E tousala, mon kapab donn ou garanti, premye semenn, nou pou fer en deklarasyon lo la, i bezwen arete. Ou antre dan politik pour deservi en nasyon, OK? Ou ganny en saler ki ase rezonnab. En minis i ganny 70 000 roupi par mwan. Plis en loto, plis en driver, plis sekirite se li. So, si ou le vin ris, al dan sekter prive. OK, me si ou pe vin travay dan gouvernman, pa avek bi pour ou fer, pour vin en milyonner avek en bann saler egzorbitan. Mon krwar the salary i ase rezonnab pour osi anpes li fer koripsyon. Although ki mwan mon krwar problenm koripsyon i en lot issue li. En boug ki kapab ganny 400 000 roupi par mwan, i still kapab vin koronpi. Akoz i napa entegrite. Me selman sa bann allowance, yes, we will do away with. Saler en minis e tou son bann allowance i preskri anba en lalwa. E anba lalwa emoluments, napa mansyon sa bann allowance ki dokter pe koz lo la. So, i en desizyon egzekitif ki pou kapab ganny pran par Prezidan pei pour li pran sa desizyon. E mon krwar i en bon desizyon osi. Dokter Herminie in osi dir ki depi ki in ganny elekte, zot dan prosesis tranzisyon kot zot pe travay lo zot sistenm gouvernman, konsey minis e osi striktir gouvernman. I azoute ki sa dyalog avek gouvernman sortan dan sa peryod tranzisyon pe mars tre byen e seremoni linogirasyon pou fer le 26 Oktob, probableman apremidi. I annan dimoun ki nou bezwen apwente, i annan dimoun ki nou konnen in deza kite lo zot menm. Sa i travay ki nou pe fer, ki pli enportan. Ki by the time le 27 Oktob in arive, nou'n pare pour prezant lepep Seselwa avek en gouvernman. Right? Dezyenm travay ki nou pe fer, se prepare pour sa inogirasyon. Sa inogirasyon i pa pou parey tou lezot inogirasyon, akoz i pe ganny fer le 26 Oktob. Nou pa ankor tonm dakor egzakteman ki ler, me nou plis ki sir pour lapremidi, e sa pe ganny fer Stad Linite. Donk i pou en linogirasyon ouver pour tou Seselwa, sertennman pou annan bann envite distenge, me tou dimoun ki pou le atenn, i pou kapab fer li. In annan bann lezot kandida ki'n debout dan eleksyon, ki'n anmenn bann pwen devan. Petet i annan bann keksoz ki zot in prezante ki ou pou servi, ou pou enkorpore dan ou gouvernman. Menm sa bann dimoun osi i annan ki ou pou anmenn on board dan ou gouvernman? I annan plizyer polisi ki nou'n take on board, e i annan zot ki nou'n osi take on board dan diferan rol, kot nou krwar zot for, ki zot kapab kontribye. Par egzanp, nou polisi lo lagrikiltir in ganny formile par Msye Barry Norris. Se li ki'n fer nou polisi dan nou manifesto. Me sa pa vedir ki Msye Norris pe vin minis lagrikiltir. Me definitivman son lopinyon, son fason vwar, i en keksoz ki enteres nou, e nou kapab met li diriz en lazans par la. Nou bezwen servi konpetans tou nou dimoun. E pour nou fer sa, nou bezwen annan lanmitye. E mon krwar parmi bann kandida ki'n debout, nou annan en tre bon lanmitye, ki swa Msye Marco Francis, Msye Ralph Volcere, nou annan en lanmitye ki pou permet nou kapab servi zot abilite, zot konpetans, zot konesans pour anmenn en meyer Sesel. Nou kontinyen bilten avek lezot size. To polisi moneter pou reste 1.75% pour sa dernyen kar lannen, dapre dernyen piblikasyon Labank Santral Sesel. Dan en konferans lapres bomaten, Gouverner Caroline Abel i dir ki performans lekonomi pei i stab. Gouverner Labank Santral Caroline Abel in deklare ki to polisi moneter pou reste 1.75% pour sa dernyen kar sa lannen. Se Board Labank Santral ki'n pran sa desizyon apre de rankont, enn lafen Septanm e enn konmansman Oktob. Sa polisi i reste relax, vi ki tou bann devlopman lokal e enternasyonal i reste stab, tel ki pri manze e pri karbiran. Gouverner Abel i dir ki lekonomi Sesel i kontinyen perform byen. Pour le moman, nou pe dir lekonomi i stab. Nou war pour dir sekter tourizm, lakantite viziter ki'n antre Sesel ziska prezan in ogmant par 11 poursan. E reveni ki nou'n gannyen avek sa sekter ziska Septanm, in ogmant par 18 poursan. Vedir, konpare ek de trwa lannen avan, sa lannen keksoz i pli pozitiv. E en lot eleman ki pour nou, Labank Santral, i enportan, se lenflasyon. Lenflasyon pour le moman, dernyen lenformasyon, parey mon'n dir, ki'n pibliye an Septanm, 0.5 poursan. E nou forecast i montre ki nou preske dan sa 0.5, 0.6 poursan. So, lo kote lenflasyon, vi ki i ba, e si napa okenn sok eksteryer, Labank Santral pa war okenn difikilte pour kit son polisi monneter relax. So, pour le moman, nou satisfe avek sa realite ekonomik ki annan, ki nou kapab kit sa polisi relax, e sa i donn loportinite, sirtou sekter prive, pour zot kontinyen devlope, e i osi ed gouvernman, akoz pri ki pe pran det lo marse lokal i osi ba. So, zeneralman, sa realite ekonomik ki annan. Parmi bann lezot desizyon, i annan to lentere lo bann lenstitisyon finansyel ki pret larzan avek Labank Santral ki reste 3.25 poursan, e to lentere ki Labank Santral i pey bann labank letan ki zot kit larzan ekse kot Labank Santral apre sak zournen travay, ki li i 0.25 poursan. I osi annan desizyon pour ki rezerv minimum ki bann labank i bezwen kite ek Labank Santral, sa i desann sorti 13 poursan pour ariv 10 poursan. Enn bann size ki Gouverner Abel in adrese, i bann koze ki'n annan tou dernyerman konsernan servi rezerv pei pour bann depans tel ki logmantasyon pansyon pour bann dimoun aze, dan servis sosyal, parmi lezot. Manmzel Abel in eksplike ki mannyer rezerv i ganny servi. Rezerv i en fon larzan ki ganny anmase a longer ditan. I en savings li pour pei an deviz etranzer. Rezerv pe ganny servi toulezour. Petet nou pa pe neseserman war li akoz nou pe ogmant li pli vit petet ki pe ganny servi. Mon a eksplik ou. Atraver bidze gouvernman, gouvernman i annan bann depans an deviz etranzer. I annan bann etidyan aletranze. I anvoy dimoun al fer swen medikal. Bezwen aste latizann. Nou annan bann lanbasad aletranze. Nou annan det ki nou dwa bann lenstitisyon aletranze. So, ler gouvernman i fer son bidze tou le lannen, i annan bann konponan dan sa bidze ki bezwen deviz etranzer. So, ler son bidze in fini aprouve, i egzekit sa bidze. So, ler i pe egzekit sa bidze, sa bann depans, sa konponan forex, son demann pou vin kot nou, vi ki nou ki zer rezerv. So, sa bann demann, akoz nou bankye gouvernman nou, nou osi. So, ler sa bann demann i vini, nou fer sa bann peyman. So, koumsa, atraver ler gouvernman pe egzekit son bidze, si i annan konponan deviz etranzer, la sa rezerv i ganny servi. Apre, parey zot mazinen, ler nou ti annan COVID, nou ti napa touris, nou pa ti pe ganny reveni an deviz etranzer. Dan sa bann lenstans kot i annan en sok mazer ekonomik, kot lekonomi pa pe ganny deviz etranzer konman reveni, la Labank Santral i servi sa rezerv, i met dan sistenm kot gouvernman i gannyen li osi pour li egzekit son bidze, e sekter prive osi i gannyen atraver bann lenstitisyon finansyel, anvi ki Central Bank i met sa larzan akoz napa reveni ki pe antre. Me selman, sa fon la, i limite li. Si i ganny servi bokou e napa ki pe ranpli sa fon, i kapab fini vitman. Prosen mizazour lo to polisi moneter i ekspekte ver milye Desanm pour premye kar lannen prosenn, 2026. Lapolis in rikord 10yenm ka aksidan fatal pour sa lannen. Sa i en garson 25 an sorti Anse Colette, Baie Lazare. Sa garson ti admit dan unit swen entansif lopital Sesel dan en leta kritik depi Lendi swar e mor ozordi granmaten. Sa defen ti enplike dan en aksidan moter le 13 Oktob 2025 ant Maravi e lo ter Lazare Pico, kot i ti al rann lapel dan en ranpar. Antretan, lanket i an progre dan sa ka. Dan en lot kominike, en zonm 32 an sorti Roche Caiman in admit dan unit swen entansif lopital Sesel yer swar dan en leta kritik. E en zonm 44 an ki osi sorti Roche Caiman, li osi in admit lo ward lopital Sesel e son kondisyon i stab, me i anba larestasyon lapolis konman sispe dan en ka pour koz dimal grav en endividi. Sa i an rezilta en bagar ki'n arive tar yer swar kot en lakour ki ti'n enplik sa de endividi kot zot ti sibi dimal lo plizyer parti zot lekor. Lapolis in ganny alerte lo sa lensidan ver 9h40 diswar pour lasistans e en lanket detaye in konmanse dan sa enn ka. Bilten i kontinyen avek bann size nasyonal. Ti annan en dife ki ti pran lo landfill Praslin yer swar dan landrwa kot bann salte natirel i ganny zete. I fer premye fwa ki en tel lensidan i arive lo sa landfill dan sa 16 an ki landfill Praslin i anba responsabilite Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, ti ganny led bann zofisye tenny dife airport pour kapab tenny sa enn dife. Sete zofisye lo tower kot Airport Amitié, zis akote, ki ti vwar sa dife an premye e fer konnen Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA. Sa ti 6h54 aswar. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife kot airport ti'n deza konmans fer serten travay ler SFRSA ti arive avek de kamyon delo ek en pick-up. Premye keksoz ki nou fer, nou'n atak dife. In pran nou 10 minit pour met anba kontrol. Apre 45 minit pour konpletman tenny dife. E nou'n ganny led ansanm avek Fireman Airport pour donn nou lanmen kapab met dife anba kontrol. E apre osi, i annan en msye Barry Soft ki ansarz bann zafer excavator. In vini, in tal later rouz pour fasilit nou travay. Posibilite kapab lasaler, sa letan sek ki nou ladan la, i kapab enn sa ki'n koz sa dife, me selman nou a donn plis detay pli tar akoz i ankor still anba investigation. Lanmar, larivyer ek delo dan bann trou ki'n ganny fouye i bann landrwa kot SFRSA i ganny delo dan bann peryod sek. Me la, partou i sek, e sa mank delo i en gro problenm pour SFRSA. Nou servi linisyativ, nou met trwa basen, just in case, akoz ler nou annan restriksyon delo, nou tou nou ganny restriksyon delo, nou pa ganny delo. Si nou annan lensidan apre 9h, wi, nou servi delo dan nou masin, me selman apre i pou fini, nou napa delo pour pran dan okenn fire hydrant, me selman nou bezwen ranpli dan bann basen. Me si nou ganny lensidan dan Amitié, i vin en gro problenm pour nou kapab ranpli delo. OK, sanmenm sa nou pe dir nou bezwen pran plis prekosyon, nou bezwen aware. E si nou ti kapab ganny en akomodasyon pour nou kapab ganny en bowser lo kote Praslin, i ti a vin en plis pour nou kapab travay avek sa letan koumsa mannyer i ete. Lafason ki salte i ganny zete lo landfill i kapab en lot fakter ki'n kontribye anver sa dife. E pour sa rezon ki dimoun i ganny demande pour tri byen zot salte ki ganny anmennen lo landfill e pour ekout gidans bann zofisye. Sa lensidan in ariv dan Green Waste Landfill, e ou pou war la i annan en bon pe, i annan larou, larou pa zet la, ou pou war i annan en bon pe plastik osi. Sa enn bann problenm ki nou ganny avek nou bann kliyan ler zot vini, zot pa tro, laplipar Seselwa pa tro anvi ekout konsiny nou landfill attendant oubyen nou landfill officer. E ler sa bann salte i melanz ansanm, kwa ki fer ki sa i vin en dife apre? Well, avek sa letan sek ki nou pe eksperyanse la, si salte i melanze, flash point sa bann zafer, mon krwar, i ase ba, i vin ase ba, ki fasil pour zot ignite lo zot lekor. Zis pour fer rapel, bann alim dife i ankor an fors otan ki sa sezon sek i kontinyen persiste. Dan en lot lensidan dife touzour lo Praslin, zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, in asiste avek en dife dan en lavarang en lakaz Marie-Jeanne, Baie Sainte Anne, Praslin. SFRSA ti ganny alerte ver 1h47 e letan bann zofisye ti ariv kot sa lakaz, dife ti'n fini tenyen e ti annan dimoun ki ti pe tir bann pake ki ti'n brile anba lavarang. Bann zofisye ti kantmenm pis en pe delo pour fer sir ki sa dife pa repran. I pa paret ki ti annan dimoun kot sa lakour ler sa dife ti konmanse, e letan en met sa lakour ti ariv kot lakaz, i ti esey tenny sa dife li menm an servan delo ki ti'n ganny ranmase dan en gro boutey. Zofisye SFRSA i dir ki si sa madanm pa ti azir vitman pour met sa dife anba kontrol, e osi rod lasistans SFRSA, sa dife ti pou'n kapab enn ki vreman grav. Zis sa madanm li menm li, dapre lenformasyon ki nou'n anmase e ki nou'n obzerve, letan li ti pe tenny dife kot li, i ti'n sustain de trwa pti injury lo li, ki nou'n advise li pour li al lopital pour li ganny plis tretman spesyalize. Lakoz sa dife, pour lemoman i ankor anba lenvestigasyon lapolis, pli tar zot a determinen ki son vre lakoz. Vi ki la letan i sek, isi Praslin nou annan konstrent delo. Mon pe advise bann dimoun, silvouple, ler zot sorti kot zot lakour, ouswa zot pe al en landrwa, zot konnen zot pe al en pe, zot pe tarde, silvouple fer sir tou zot bann keksoz i tennyen e tou zot bann keksoz i annord avan zot kit lakour. Akoz nou annan en konstrent delo isi, i difisil. Sanmenm sa ki ou war nou'n bezwen ozordi deplas nou trwa masin, de kamiyon, en pick-up avek 18 zonm in total pour nou kapab konbat sitiasyon an ka si keksoz ti agrave. Semen Beolière dan rezyon Dezarpan ki ti'n reouver pour eleksyon in ofisyelman refermen yer Mardi 8 er bomaten. Sa i pour Lazans Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, kontinyen zot louvraz pour kas sa ros ki ti lakoz en aksidan ki ti arive lo sa semen an Septanm, kot bout sa ros ti kraz sa semen e pe osi koz en risk pour bann zabitan dan sa zanmerant. Travay pour kontinyen kas sa gro ros kot semen Beolière dan rezyon Dezarpan in repran Mardi 8 er bomaten. Zis pour fer rapel ki sa semen ti'n reouver pandan eleksyon pour fasilit akse pour dimoun ki ti pe al vote. Me in fermen ankor pour sa travay kapab kontinyen. E la avek progre ki zot in fer, zofisye an sef pour zesyon risk, Daniel Setoup, i dir ki i posib ki zot a kapab ouver en kote semen pour pli fasilit piblik. Nou pe reevalye sa sitiasyon pour nou get posibilite pour nou kapab reouver en kote lane pour nou kapab les sa flow trafik. Rezon akoz nou pe ferm semen right now, se ki kontrakter pe travay lo site pour li kapab kontinyelman degrosi sa bout ros anler pour en semenn e pour nou kapab rekree sa stabilite. E rezon akoz nou bezwen kit sa semen fermen, se senpleman ki pandan ki louvraz pe ganny fer, i kapab annan serten vibrasyon ki loosen serten bann bout sa ros la, ki kapab tonm lo semen e kree en risk pour bann dimoun ki pe servi sa semen, sa akse. Sa kote semen ki zot pe anvizaze reouver i sa enn kot transpor i sorti Grand Anse pour al Port Glaud. Dapre DRMD, zot ti'n prevwar pour ferm semen Lendi, me akoz Lendi ti'n ganny deklare konman en konze piblik, zot kontrakter pa'n kapab retourn lo sa site. Ansanm avek en enzenyer sorti Lazans pour Transpor lo Later, SLTA, DRMD pe reevalye sitiasyon pour trouv en fason pli vit ek pli an sekirite pour fini sa travay e osi minimiz okenn deranzman pour piblik. Si tou keksoz i mars byen, zot pe anvizaze ouver sa kote semen Vandredi 5 er apremidi. Si nou pou reouver en kote lane sa semen, basically ki nou pou war nou pe fer, nou bezwen annan en sistenm kontrol. Either kontrol pour annan bann zofisye lapolis ki pou lo site, Me osi nou pe get dan posibilite servi bann lezot lekipman, parey kekfwa en traffic light tanporer, pour nou kapab vreman kontrol sa flow trafik. So, nou pe demann dimoun pour reste atantif avek medya e nou bann lanons ki nou pe fer, pour nou kapab determinen vreman kote nou pe ale. So, si tou keksoz i al dapre sa ki nou pe planifye, nou pe anvizaze ouver sa kote lane semen as of Vandredi 5 er. Msye Setoop in osi dir ki apre zot fini kas sa gro ros, zot pe ekspekte pour konmans travay lo sa miray gabion. E sa dezyenm faz travay sipoze dire apepre en mwan. Sef Ziz Ronnie Govinden in ganny onore par Forum Sef Ziz Sid e Les Lafrik pour son kontribisyon eksepsyonnel dan leta lalwa e korperasyon zidisyer rezyonal. Sa pri ti ganny prezante semenn pase pandan rankont e konferans zeneral anyel sa forum ki ti fer Botswana. Tenm sa lannen ti konsantre lo lendepandans zidisyer e rann kont pour sovgard lalwa. Sef Ziz Govinden ti ganny rekonnet non selman pour son leadership, me osi pour son rol dan promosyon bann valer sa lenstitisyon dan rezyon Les Lafrik. Sef Ziz Govinden i lo komite egzekitif sa lenstitisyon e an rekonpans progre Sesel dan devlopman zidisyer, Forum in anonse ki son prosen rankont komite egzekitif pou fer isi Sesel an Avril lannen prosenn. Ziz Brasel Adeline ti asiste sa konferans lo non Sef Ziz Govinden e in aksepte sa pri lo son non osi. 40yenm edisyon Festival Kreol anba tenm Gardyen nou leritaz in demare bomaten avek en aktivite rakontaz zistwar ki ti fer dan Bibliotek Nasyonal anvil. Sete de madanm veteran dan rakontaz zistwar, Madanm Rosita Banane e Jane Florentine, ki ti partaz en pe zot koleksyon zistwar Kreol avek anviron 50 zanfan sorti dan 45 lekol primer dan pei. Sa aktivite in organize par Lenstiti Kreol, ki dan Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, e in finanse par Labank MCB. Sete sekreter prensipal pour sa lenstiti, Manmzel Cécile Kalebi, ki ti donn kou danvwa pour sa aktivite ki ti al pour anviron 2 erdtan. Selman mon pa konpran ki ou pe dir mwan. I dir ki mannyer ti pase, mon le war ki mannyer ti ete. Lyon i sot dan trou. Doungoula i dir, a, ti koumsa. Ou ti la anler ou, ti garson. Ou lyon ti dan trou, ou a reste dan trou akoz ou malonnet. Sa i enn bann rezon akoz bann paran ti dir bann zanfan ler 6 er i sonnen, antre dan lakour. Zot antre dan lakour 6 er zot? Vwala, sa ti garson, sa ti fiy, lerwa ti adopte zot. Sete avek bokou lantouzyasm ki le de rakonter pour sa aktivite rakontaz zistwar, Madanm Rosita Banane e Madanm Jane Florentine, ti rakont sa bann zanfan plizyer zistwar sorti dan zot repertwar. Sa bann zanfan ek zot bann ansenyan i sorti lekol primer Plaisance, La Retraite, Grand Anse Mahé ek Perseverance. Sete sekreter prensipal pour Kiltir, Leritaz e Lar, Madanm Cécile Kalebi, ki ti lans sa sesyon konman premye aktivite lo kalandriye Festival Kreol sa lannen. Mwan Oktob i mwan Festival Kreol, alors nou fer en ta aktivite ki pou ed nou selebre, mazin en pe, enjoy en pe osi nou kiltir. So sa i premye aktivite ki pe ganny fer, i aktivite ki pe target bann zanfan. E nou remersye MCB pour sa zoli kado ki pou prezant zot. Se bann zoli liv an Kreol pour zot kontinyen aprann zot langaz e konpran zot langaz Kreol. Apard rakonte e ekout zistwar, ti osi annan bokou enteraksyon ant bann rakonter ek bann zanfan. I annan kantite zistwar lo Soungoula. Me selman pa tou dimoun ki konnen kan Soungoula ti ariv son lafen. Premye zistwar ki'n vin dan mon latet, sa zean avek sa piman. Si tanzantan nou fer sa bann pti aktivite, nou montre bann manrmay, manrmay petet ava enterese, akoz i annan de zistwar ki annan bann moral par deryer. Petet dan lekol, ler nou pe fer, nou pe montre bann manrmay, sirtou bann leson PSE, mon pa konnen. Petet kapab rakont en zistwar manrmay, Prezan apre demann kestyon baze lo bann zafer, bann moralite, bann keksoz koumsa. Mon'n le pran zistwar ki en pe nouvo pour zot. Koumsa mon'n swazir en pe mon zistwar. Mon zistwar kot mon bann vye granmoun lontan ti rakont nou. Ou pa bliye konmsi ti sitan gou, kot ou vin asize, i annan ki ti fer nou per, i annan fer nou riye. Annan ler sa zistwar ki'n rakont nou, lannmen nou pe koz lo sa zistwar. Sa zistwar i konmsi enteresan, i kwaz bann manrmay pour lir plis dan liv. E parey mwan, konman en manrmay, mon osi mon kontan lir. Menm si i annan dimoun konmsi tro servi telefonn, mwan konman en manrmay osi mon servi telefonn, selman mwan plis lir lo liv, akoz i enteres mwan, mon konmsi pour konn plis. Akoz fer konmsi dan legzanmen, i demann, be rezon ou pa en konpozisyon, be akoz ou pa servi a bann listwar, bann zafer ki'n dir ou, ou a ekrir dan zistwar. Paske akoz i kapab ed ou en kantite. Bann zistwar i parey enteresan. Sa enn avek Pola, avek sa lot tifi. I ti fer mwan ri en tigit. En ti kou fer per, apre fer riye. Ler zot in ariv kot vilaz, like, se akoz zot bezwen antre 6 er. Selman akoz. Apre ler mon'n tande, mon ti war. Ebe, ki ou pral fer la, ou pral rerakont sa bann zistwar ankor, oubyen ou pou bliye apre? En ti pe bliye, en ti pe rakonte. Rakont mon manman, mon papa, mon frer, mon ser, avek tou mon bann zanmi. Nou moto kot lenstiti Gardyen nou Leritaz, vi ki sa i nou premye aktivite ki nou pe fer lo progranm, nou dir why not, nou konmans li avek bann zanfan ki byensir Gardyen nou Leritaz. E bann zanfan i vreman, vreman enterese, mon war zot vreman atantif. E bout ki nou pli kontan ankor, se ki zot pe vreman tir en keksoz dan sa bann zistwar, akoz parey nou'n kapab vwar, apre sak rakontaz, bann mis i demann de trwa pti kestyon, e ki bann leson ki zot in tire dan sa zistwar, e nou vwar ki manrmay pe atrap lesansyel, e zot pe kapab tir bann pti summary, parey mon kapab dir, bann pti moral dan sa bann zistwar. Sa aktivite in sponsor par Labank MCB, ki pe finanse e partisip dan plizyer lezot aktivite sa Festival Kreol, parey leka sak lannen. E nou war ki sa i vreman enportan lo kote manrmay, akoz zistwar i ed zot pour zot kapab pas bann lavantir, pour zot dekouver nouvo mo, e i en form edikatif ki vreman enportan. Nou pe ofer sak manrmay ki vini kat liv. I annan Tilou, Lelou e Lera, i annan Prenses, i annan kat diferan, ki annan poezi, i annan lektir, ki zot kapab ale al lir ek zot fanmir e zanmi. E osi, nou'n fer de savings voucher pour 1000 roupi pour sa manrmay ki ler rakontaz i fini, i reponn pli byen bann kestyon. So, de manrmay ozordi pou sorti avek 1000 roupi savings voucher kot zot vin kot MCB Sesel e zot kapab ouver zot kont. En aktivite ki'n anmenn bokou sourir e lakontantman, sirtou lo vizaz bann zanfan. Alor, dan sa aktivite, ti annan 50 etidyan lekol primer sorti dan kat lekol atraver pei. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.